Zia, Zia. Halo. Ibu ditinggal. Itu pulpen buat apa nih? Cari yang berguna dia apa deh? Yang Dede pakai bisa buat sekolah. Mau apa, Dek? Hah? Boneka lagi? Ah, boneka di rumah udah banyak, sayang. Jangan boneka deh. Itu ada tempat minum. Sini. Tempat makan. Iya kan ibu bilang udah bisa minum. Itu apa sih? Oh, main itu pistol-pistolan itu ya? Ini apa? Ini apa? Tembak-tembakan bola kali deh itu mah. Itu makainya nggak, ente kayak gitu barangnya cepet hilang, nak. Ibu itu eti. Apa? Itu. Emangnya apa? Ini wadah. Popit ya? Ini popit ya? Iya. Apit. Enggak, ada pink. Ah, sayang. Cari yang lain dulu deh. Nomornya ada, Pak. 34 Ini mau pakai nomornya? Nomornya 50 ya. Tas. Nggak muat di tas ya, Pak? Kasih aja. Kembaliannya ambil dulu, Bro. Ambil kembali sama Om ya, ambil sayang. Kembalinya? Kembalinya 1500. Terima kasih. Ini yang Cici beli nih. Gelembung akhirnya. Ini. Ibu pegang. Kita makan dulu ya. Ya kita mau main dulu yuk. Udah ya? Mainannya oke udah? Oke, kita lomba lari. Lomba lari satu. Ibu ditinggal lagi. Udah selesai joget ya? Nari-narinya udah. Gila. Nah.
carilah sepatu ya. Kalau yang Lagi ini deh. Oh, lagu. Udah? Hey guys! Yeah, you guys want to join the ninja squad? Yeah, you gotta be strong. You gotta be cool. You gotta be where'd it go? Ninja! Yeah. Come on, we'll show you. Smooth like ninjas, yo. Come and have fun with us. We get in it, you know the ninjas get down like that. Of the shadows, experience all that matters. No one can stop us. Can't believe in yourself like that. Bring it down. We're all getting together. We wanna party with you. We got the ninja squad style, so. Side by side, learn not to cheat. We explore the stars in the deep, baby. Strangers like that, strangers like
Gimana sih, Bu? Dah. Di sini. Ada lagi, padahal dia nggak ulang tahun tapi maksa mau cium apa, tiup lilin. Nyanyi dulu. Ya coba bismillahirrahmanirrahim. Ulang tahun sama orang yang ulang tahun 1 tahun hari ini. Selamat ulang tahun untuk yang hari ini ulang tahun ya, diwakilin sama Zea ya guys. Iya 1 2 Lagi? udah. Nah, selamat ulang tahun buat yang ulang tahun ya. Ini sendoknya.